Аан дойду киэргэллээх кэпсээнин ситэрэн-хоторон биэрэр олоҥхоһут өбүгэлэрдээх айдарыылаах уус аймахтаах, мындыр уран айылгылаах урааҥхай удьуора ууһаабыт, уу сахалыы тыыннаах төрүт уус Үөһээҥҥи Бүлүүгэ саха таҥаһын саргытын сарсыҥҥытын сандаардар дьоһуннаах тэрээһин түстэнэн дьоро күнэ саҕаламмыта. Саха АССР 100 сылыгар 2022 сылга Олоҥхо ыһыаҕын Үөһээ Бүлүүгэ ыытыы туһунан Саха Республикатын Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев 2019 сыл от ыйын 16 күнүгэр анал ыйааҕа тахсан, биһиги Үөһээ Бүлүүлэр үөрүүбүтүн үрдэтэн, төрүт үгэстэри ситимнээн, бары бүттүүн, куттуун-сүрдүүн, өйдүүн-санаалыын түмсэн, Олоҥхо ыһыаҕын тэрийэргэ күргүөмүнэн кыттабыт, кэскилээҕи кэрэһэлиибит. Олунньу 26, 27 күннэригэр Аартыктары арыйан Туймаада туонатыттан дьоллоох Дьокуускай куораттан Үөһээ Бүлүүгэ Олоҥхо ыһыаҕын саха национальнай таҥаһын уустаан, ураннаан тигиигэ, Дьөһөгөй оҕотун толору киэргэлигэр сүбэ-соргу буола кэлэн бардылар историческай наука кандидата Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет доцена, саха таҥаһын ииһин культуратын баһылаабыт Саха Республикатын норуотун маастара, этнограф Светлана Ивановна Петрова, Российскай Федерация норуотун маастара Дарья Семеновна Козлова, норуот талааннааҕа өр кэмҥэ Үөһээ Бүлүүтэ Михаил Андреевич Алексеев аатынан республикатааҕы гимназияҕа үлэлээбит Варвара Митрофановна Егорова Дыгыйа кыттыыны ыллылар. Өрөспүүбүлүкэбит 100 сааһын туоларын быһыытынан 100 сахалыы дьэ симэммит аттары киллэриэхтээхпит. Ол бу 100 ат толору симэҕин тэрийии, тигии, ону оҥоруу эмиэ эһиги нэһилиэктэр санныгытыгар сүктэриллэр. Ону таһынан хас биирдии нэһилиэк бары бэйэҕит балаҕаннаах буолуоххут. Дьэ бу балаҕан ис бараанын эмиэ олбоҕуттан саҕалаан бу сахалыы бэйэбит өбүгэбит үгэһинэн эмиэ ис бараан оҥоһуллубут буолуута эмиэ эһигиттэн ирдэниэҕэ. Ону таһынан икки улахан туос ураһалар тутуллуохтара. Бу туос ураһалары тутааччылар өр гыныахтара суоҕа, тутан бараннар хомунан баран хаалыахтара. Онтон дьэ ураһабыт бу эмиэ ис бараанын киэргэтиитэ эмиэ бу биһиэхэ Үөһээ Бүлүүлэргэ бэйэбитигэр сүктэриллиэҕэ. Бэйэбит дьоммут-сэргэбит илиилэрин атахтарынан тутан хабан оҥорбут оҥоһуктара онно туруохтара диэммит биһиги маастардарбытыгар улаханнык эрэнэбит уонна оннук үлэлэри эһигиттэн эрэйэбит. Онон бу бүгүҥҥү улахан Россия таһымнаах маастардар, учуонай кыттыылаах бу тэрээһиҥҥэ кэлбиккитин хайҕаан, махтанан, бэлиэтээн туран, бу дьэ элбэҕи билэн-көрөн уонна инники соруктары чопчу туруорунан, нэһилиэккитигэр дьоҥҥутугар сэргэҕитигэр тиийэн, ону тириэрдэн, кэпсээн, күүскэ күөдьүтэр курдук ол оннук санааны ылынан, оннук настарыанньаҕа киирэн барыаххытыгар баҕарабын. Саха Республикатын араас улуустарыттан саха таҥаһын сэҥээрээччилэр Светлана Ивановна Петрова Уран хатыҥ салайар Уран ис үрдүк маастарыстыба оскуолатыгар утумнаахтык дьарыктаналлар. Биһиги улуустан бу оскуолаҕа норуот маастара Роза Ивановна Бурнашова, Ирина Васильевна Потапова, Елена Афанасьевна Петрова Хотун Бүлүү далбардара түмсүүтэринэн 2017 сылтан үлэлэһэ сылдьаллар. Болҕомто ууруллуохтаах эр киһи таҥаһыгар. Ону көрдөрүөм дальше ыытан ис. Холом дьэ бу ыһыах диэн Носов хартыыната манна көстөр буоллаҕына бу отой былыргы таҥастар. Холобур ити кытыыга турар бу хатыыр таҥаһа көкөйө хаппыт күөс бэргэһэ диэн бэргэһэлээх ити буоллаҕына убаһа тириитин төбөтүттэн итинник бэргэһэ тиктэллэр. Итини үрдээх үчүгдүк тикпиттэрэ уонна оттон таҥалай сонноор уонна эр киһи таҥаһа уонна ити ортоку былыр дьахталлар эрэ ыһыах туохха оһуохай таһаараллар диэннэр бааллар. Онтон эр дьоннор буоллаҕына үксүн атах оонньуутугар сылдьаллар диэн, онно дьэти эдэр дьахтар оһуохайга ыҥыра турара. Ити таҥастары иҥин барытын дьэ тилиннэрбиттэрэ. Дальше барабыт. Бу буоллаҕына дьэ саамай былыргы таҥастар. Таҥалай Ленёктан булуллубут Бүлүүгэ Михаил Деевич ким диэн аата ученый бар, доктор исторических наук Бүлүүгэ бар, кини Бүлүүгэ олорор. Ол туохха баран, Оленекка баран хаһыы, алтын усулларга хаһыы оҥорон сүрдээх үчүгэй туоҕу булан турар. Бу маннык Дьахтар көмүүтүн, көмүүтэ буотах үөһэ араҥаска булан турар. Ол ол харалла ыппытын буоллаҕына оҕуруо киэргэллээх уонна элээмэтэ эрэ хаалан турар. Ол ону буоллаҕына бу реконструкциялаан бу маннык гынан таһаардыбыт. Бу наһаа дьикти били таҥалай хон. Ол гынан баран кини уратыта диэн ити хоту көстүбүтүн быһыытынан хотулар ньээлби диэн киэргэллээхтэр. Ол киэргэллээх уонна ити анныгар буоллаҕына туох алтан бытырыыстардаах. Туохуттан бу буоллаан биир Носов Михаил Михайлович хартыыната Куйуһун бэргэһэ диэн, били ураа бэргэһэ диэн эмиэ ааттыыллар, Куйуһун бэргэһэ диэн эмиэ ааттыыллар. Бу маннык көстүбүтэ көстүбэтэҕэ биллибэт. Ол гынан баран Михаил Михайлович оттон кини археологическай хаһыыларга элбэх тэһэдьибит. Тын быһыытынан баар буолуон сөп диэн саҕалыыбыт. Тука кини итини ханна да уруйбатах. Дьэ бу кэнники археологическай хаһыылартан булуллубут таҥастар ити хаҥас диэки буллаҕына Сунтаартан булуллубут. Осенан Сунтаар көмүүтүн 19 үйэ бастакы аҥарыгар эмиэ онно нуучалар кэлэннэр хаһыы оҥорон тураллар, онно буолла суруйан тураллар бу Сунтаар дьахталлар үрдээх мааны буолаллар эбит диэн уонна таҥастара барта күөх маҕан хара оҕуруоннан киэргэтиллэр эбит диэн. Ити былыргы таҥастар барыта итинник киэргэтиилээхтэр. Уонна биллэн турар ол хаана кытайскай манньыаттар кэлэллэр, ол манньыаттары кинилэр киэргэл курдук туһаналлар. Онно ити хаҥас туоҕу көрдөххүтүнэ кытыытынан ол көрөҕүт дии, туохтаах тыраҕастаах, ити оно диэн ааттанар да, ону тыраҕаһыгар даже ол туохтаах сарыы быалардаах. Онтон бу буоллаҕына Мэҥэ Хаҥаластан булуллубут ортоку киэргэл итинник киэргэл Чурапчыттан эмиэ көстөн турар эрдэтээҥҥи сиэҕэ суох безрукавка диэн иһин биир таҥалай биир көрүҥэ. Уонна ол уҥа диэки буоллаҕына дьахтар көмүтүттэн эмиэ булуллан турар сүрдээх сиэдэрэй. Көрөргүт курдук ити тирииттэн тигиллэр. Ол гынан баран былыргылар Тардыы диэн оҥороллор. Билигин биһи сборка оҥоробут дии, холобур, ити туохха диэхпиний, байбарыга. Ити курдук байбарыга курдук тириини үрдээх туохтук сборкалааннар юбка курдук оҥорон таһаараллар эбит. Ол гынан баран итинтилэрэ таҥаһы кытта бииргэ сылдьар. Тус-туспа кэппэккин. Ото европейскай элеменнээх туох курдук. Уонна киэргэтиитэ барыта аллараа өттө убаһа тириитэ, бу барыта убаһа тириитэ киэргэтиилээхтэр. Уонна сүрдээх үчүгэй ол курдаах, кыннаах, быһахтаах. Даша бардыбыт эрэ. Дьонтон бу Чурапчыттан булуллубут, бу хаҥас өттү Чурапчыттан кыыс уҥуоҕа диэн булбуттара. Ол кыыс уҥуоҕуттан булуллубут таҥас сүрдээх сиэдэрэй уонна наһаа сүрдэх хара туохтаммыт этэ. Манна буоллаан ис сылдьыта көстүбэт. Ис сылдьыта эмиэ сүрдээх сиэдэрэй уонна бу сукунаттан Дьэ, саамай былыргы киэргэтии табабытыгынан уонна сылгы сиэлинэн оҥоһуллар киэргэтиитэ. Онтон дьити оҕуруоҕа көҕөн хаалаллар. Ол киэргэтиллибит ити эмиэ наһаа отой атын быһыылаах сон. Ону таһынан дьити саҕынньах сиэҕэ суох. Оттон сиэҕэ кылгас саҕынньах. Ити таһынан өссө саҕынньах кэтэллэр айыҥҥа да. Аһаа, бу буллаҕына хантан булуллубутун өйдөөбөппүн гынан баран эмиэ таҥалай сон биир элээмэтэ. Манна буллаҕына дьиктитэ диэн көрүҥ ол туоһахтата кэннигэр сылдьар. Туоһахта диэн барбыт да, ол кэтэҕэр сылдьар. Былыр буоллаҕына ити туоһахта саамай былыр бу кыргыс үйэтигэр диэххэ дуу, кыргыс үйэтигэр бу киһи төбөтүн үҥүү кэлэн түһэриттэн харыстыыр ньыма быһыылаах диэн биһиги сабаҕалыыбыт. Тоҕо диэтэххэ былыргы бэргэһэлэргэ көмүүттэн булуллубут бэргэһэлэргэ кини маннык таһыгар буолбакка биэтэһин, түүлээх биэтэһин уонна туоҕун иһинэн сылдьар бу манан. Чэчэгэйдэринэн баар буолар уонна ити кэтэҕэр баар буолар. Ол онтон дьэ били уларыйан-уларыйан кэлин көмүс киэргэлгэ туһахтаҕа кубулуйан хаалар. Манна буоллаҕына дьиктитэ диэн саҕа курдуктаах ол көрөөрүҥ эрэ маны сүдү көстүбэтэх да уонна иһин биир таҥалай туоҕун курдук тигиитин курдук аны былыргылар буоллаҕына. Таҥас тиктэхтэринэ сиигин ото көрдөрбөттөр. Сиигинэн бииринэн бөҕө буолуохтаах кини, иккиһинэн буолла дьэ куһаҕан тыын киирбэтин диэннэр. Ол иһин ити көрөҕүт ойоҕоһун сииктэрэ, бу саннын сииктэрэ барыта бүөлэ оҕуруоннан бүөлэнэ сылдьаллар. Дальше бардыбыт. Так, бу буоллаана Хаҥалас улууһуттан булуллубут таҥастар, бу маннык таҥастар эмиэ бааллар, сарыы буолаллар уонна титүүлээҕинэн киэргэтиллибит уонна хаҥас өттүгэр буола саамай былыргы дьэ синньэлээн тигииннэн уонна буоллаҕына прорезной аппликация диэн нуучалыы этэллэр. Дьөлө быһан бараннар, кинилэр анныгар солко таҥаһы, кыһыл өҥнөөх таҥаһы, күөх өҥнөөх таҥаһы уган бараннар, ону кытта бииргэ ити туохтаан тигэннэр сүрдээх сиэдэри оҥоһук оҥорон таһаараллар. Ол ону урут сөҕөн тураллар бу сахалар хайдах маннык тигэллэрий диэн. Миитинник элээмэни Российскай этнографическай музейга эр киһи таҥаһын кэннин бу саннын ойуутун булан көрөн турабын. Билиҥҥи массыына тигиитинээҕэр өссө кыра тигиилээх. Ити массыынан маннык шебаты вышивкалыыр батта. Ол оннук курдук гынан баран өссө ордук тонкай тигиилээх. Чэ хайдах ону ханнык иҥнэннэн тикпиттэрэ, ханнык тугунан тикпиттэрэ уонна туох краскалаах таба бытыга. Өйдөөн көрүҥ, хайдах оннук кинилэр тикпиттэрий? Хэп да уонна хороҕо, конечно, холко туохтар киирэллэр. Онон ити тигиибит билигин отой сүтэн хаалла, итини тилиннэриэххэ наада дии санабын мин. Итини дьэтигэр билигин маастар уохта быһыылаах. Аһаа билигин Тамара Игнатьева диэн Һунтаар иистэнньэҥэр эр киһи таҥаһын тиктэрэ сылдьабын, сарыыннан оҕуруолаах, дьэ ол хаҕалаан эрэр. Уонна уох итинитигэр маастар көстөлүк. Так, дальше бардыбыт. Бу буллаан оттон элбэхтик көстүбүт таҥас бу уҥа өттүгэр буллаан аатырбыт Элина Эрмиевна Аммосова тикпит бу сарыыттан тигиллибит Элина Эрмиевна Аммосова эмиэ дьэ бу былыргы таҥастары кини сөргүтэн тикпитэ үрдээх элбэх музейдарга сыталлар. Онтон ити биир өттүгэр буллаана биир өттүгэр буллаана ити туох Михаил Михайлович Носов уруһуйа. Ол гынан баран итиннэ Михаил Михайлович Носов Михаил Михайлович Носов буоллаҕына Михаил Михайлович Носов оттон үрдээн критикэлэнэн турар кини кини түөрт альбом уруһуйдаан хаалларбыта баар. Үрдээх элбэх уруһуйдары уруһуйдаан хаалларбыта баар. Дьэ бу эр киһи таҥаһа Батсаапка көрбүккүт буолуо. Быйыл буоллаҕына ханнык музей этэй? Өйдөөбөппүн ханнык музейын тука буоллаҕына эр киһи саха эр киһитин таҥаһын таһаарбыттара. Иннин кэннин таһаарбыттар. Ол таҥас буоллаҕына манна оруобуна маннык майгылаах тука буоллаҕына ол тирии бу буоллаҕына материалтан тигиллибит. Только кытыыта буоллаҕына сарыыга киэргэтиллибит. Былыргы таҥас обязательно кытыылаах буолар. Тоҕо диэтэххитинэ, бастатан туран, дьэ бу киэргэтээһин иккиһинэн буллаҕына таҥас элэйбэтин, туохтаабатын диэн, алдьаматын диэн. Ол иһин буоллаҕына ити кытыылаах уонна эбэһээт сарын ууруулаах, сис сис ууруулаах буолар. Холобур, дьэ манна ити таҥастарга барыларыгар көрдүгүт сис ууруулаах. Киһи туох бар тыын иһирдэрин барытын кини харыстыыр, аһаа суолталаах, суолтаҕа туттуллар. Дальше ити оту киэргэтитин көрөҕүт, дальше бардыбыт эрэ. Бу кылгас. Бу холобур Михаил Михайлович Носов уруһуйуттан бу альбомҥа иҥин киирбэтэҕэ гынан баран бээтин кинигэтигэр статьятыгар баар иннэ эмиэ ойуулаах. Көрөргүт курдук ойоҕоһун сиигэ, саннын сиигэ, сиһин өрөҕө ороҕо барыта ити туох күөх маҕан хара оҕуруоларынан киэргэтиллибит. Икки өттүнэн тыраҕастаах, уонна өссө итиннэ кокуоран аатын үчүгэйдик көрдөрбөтөхтөр. Бу иннэ эмиэ үрдээх сиэдэрэй ойуулаах таҥас. Хайдахтаах курдук былыргы кыыһы туохтууллар эбитий, киэргэтэллэр эбитий. Так, дальше. То бу муостаах бэргэһэлэр, итини бары көрбүккүт буолуо, дальше баран иһэбит. Бу дьэ онтон дьэ бу ыһыах туоҕу концепцията уларыйар уонна туох тиэхпини били уһун таҥастар киирэллэр, онно бу кытыылаах, буктаах хоннору дьэ бу хайын кэтэр буолаллар. Баай дьоннор. Хурукка баар, бу источникка баар, бу баай дьахталлар баай эр дьоно дьахталларынан киһиргэнэллэр диэн. Ол аата кинилэр кэргэттэрэ төһө баай буолара, төһө баайдааҕа таҥаһыгар көстөр. Туох баар илин кэбиһэрдэрин, кэлин кэбиһэрдэрин бу буктаах оннорун дьабака бэргэһэлэрин кэтэн баран дьаһыахха кэтэллэр кэлэллэр эбит. Онно буллаана дьэ били туохтарын кыайан уйбакка түһүлгэни биирдэр эргийэллэр этэ диэн хуруйуулар бааллара. Оһуохайдыырга, конечно, биллэн турар ол итинник түүлээҕинэн оһуохайдыыр туох буолла. Онно дьэ ол ким төһө баайдааҕа дьэ таҥастарыгар. Онно өссө бу информатордар этэллэринэн маннык диэн баар. Биир баай дьахтар кэлин кэбиһэрэ халадаайын кутуруһугар олорсо сылдьар этэ диэн. Халадаай кутуруктаах халадаай диэн баар. Былыр били шлейф Эптэмиэ баайдар туохтарын көрөннөр ону шлейф оҥороллор. Маннык хаамтаҕына хонууга маннык били соһулла сылдьар да. Ол онтон кутуругар олорсо сылдьар уһун кэбиһэрдэ кэлин кэбиһэрдээх этэ диэн ону көрбүттэрин кэпсииллэр да. Онон була былыргы баайдар дьэ төһө көмүстээхтэрэ итинник бу була Сунтаар краеведа оҥорбут туоҕа кини эмиэ бэйэтэ этнограф уонна краевед ити Сунтаар туоҕун төрүттээбит Элгээйи музейын төрүттээбит киһи. Так, аха, онон була кини туоҕа эмиэ достовернай туохтаах. Көрөҕүт де, ол баай киһитэ эмиэ дьэ кыһыл саһыл тириитэ бэргэһэлээх олорорун. Аха, ким төһө кылааннаах таҥастааҕа, ким төһө киэргэллээҕэ дьэ быһыахха көстөр. Так, дальше бардыбыт. Онтон дьэ бу баарын эппитим бу буктаах хон диэн утай хахалы хон диэн буолбатах. Маннык атыыга баар буолуон сөп, ону үтүктэннэр холобур дьэ бу хакас омук таҥаһа. Хакас омуктарга буоллаҕына эмиэ биһиэнин курдук итинник эмиэ тииҥ истииллэр эбит, түүлээҕинин кытыылыллар эбит, иннэ кэннэ барыта оһуор. Уонна ол саҕатын кинилэр мойдурук диэн ааттыыллар. Мойторук диэн да, биһиэ мойторук диэбитти. Кинилэр буоллаҕына мойдурук диэн ааттыыллар. Уонна бу кэннэ эмиэ ойуулаах. Аны ол үөһэ көрөҕүт, үөһэ буоллаҕына ити нууча халата, халадаай, сибирский халадаай. Биһиэхэ эрэ баар буолбатах ити сибирский халадаай барыларга бу Сибиир норуоттарыгар барытыгар тарҕанан турар. Тоҕо диэтэххинэ кэтэргэ удобна, сөрүүн, быһыыта боростой. Ол иһин буоллаҕына итинник бу норуоттарга. Оттон биһиэнэ эмиэ быһыыта дьогдьуура эҥин дьэ уратылаах. Онтон бу буллаҕына кытыытыгар дьэ билион олохоммут көрөҕүт дии. Ити нуучалар киэннэрэ көрдүгүт да, но только биһиэнэ уратыта диэн кэннигэр үс складкалаах. Тоҕо диэтэххэ биһи аккаянныбыт. Хэп. Ол иһин дьэ биһиэнэ үс складкалаах. Обязательно ти оно диэн саха таҥаһын биир уратыта. Эбэтэр кокуоруна буолуон сөп тирии уонна бууктаах оннорго, эбэтэр буоллаҕына бу хаптаҕай оноо буолуон сөп, эбэтэр буоллаҕына бүтэй оноо буолуон сөп. Бүтэй оноо диэн ити кэһиэччик уонна оноолоохсон оноотун ону бүтэй оноо дииллэр. Дальше бардыбыт. Так. Дальше бардыбыт. Дьэ бу көрөҕүт ыһыахха бу маннык бу постановочный хартскалар постановочный диэн буолла дьэ били урут фотография үөскээбитин кэннэ Курочкиннаах бу Поповтаах дьэ хааскаҕа түһэриллэр араас хартскаҕа Юхальсен иҥин Ол онно буоллаҕына дьэ били маай ыйга эбэтэр ыһыах бүтүн да кэннэ итини дьону көрдөһөннөр бу манна хаарскаҕа түһэрэбит диэннэр ол иһин дьити иһиттэриҥин барыта кураанах түһэр. Холобур Чурапчы ыһыаҕа маай ма Чурапчы ыһыаҕа диэн баар батта хартыына улахан ол буолла маай ыйга түспүт. От көҕөрүл гинэ эҥин түһэриллибит онто көстөр. Чэ бардыбыт бу ыһыахха турар. Ыһыахха маннык түһүлгэ аттыгар саха мааны таҥастаах дьахтар эбэһээт баар буолуохтаах диэн суруйаллар. Так, дальше бардыбыт. Түргэн оҕустук баран иһэбит эрэ. Дьэ бу буоллаҕына Якутская барышня диэн. Бу көрөҕүт дии. Туох баар киэргэллэрин барытын иилинэн турар моой симэхтээх, көрөҕүт бөҕөхтөөх, уонна үрдээх үчүгэй дьэ бууктаах хонноох, о көрөҕүт бууктаах хонун дьэ дьогдьуурун Сершевский суруйарынан этэр бу төһөннөн баай кини дьогдьуура оччонон улахан диэн. Дьогдьуурдаах иһиэҕэ көтөрү тарданнар кинилэр түөртээх-биэстээх оҕо былааччы тигиэхтэрин сөптөн оннук улахан дьогдьуурдаах буолар. Так уонна бу уҥа диэки буоллаҕына көрөҕүт ийэ кыыһынаан турар. Биллэн турар, былыр хааскаларга да көрдөххө туохха да Хуйруларга да аахтахха буктаах хону усенан бу мааны эдэр кыыс кэтэр. Эбэтэр кэргэннэн кэргэн тахсарыгар кентиктэр, онтон кэргэнинэн баран тахсар уонна дьэ били эдэр сааһыгар чэ билиҥҥинэн оту тиҥин 35 сааһыгар дылы. Онтон былыргы түөрдүөн хаастаахтар уже кыдьаҕастар бу 16-та 17-тэ төрөөн бараннар ол эдэр буолуохтара. Да ол иһин буоллаҕына кинилэр боростойдук таҥна. Онно бу холобур бу түөрт чүөчү турар көрүҥэрэ бу кытыытыгар. Эти наһаа хаастаах буолбатах 40-лаах эп былыргы өттүгэр. Ол гынан баран көрөҕүт хараҥа таҥастаах уонна дьабака бэргэһэлээх. Кинилэр кыыс оҕоҥ иннин быһа хаамыма диэн тыллаахтар. Ол аата кыыс курдук хиэдэрэйдик кыыскын кыыс курдук хиэдэрэйдик таҥныма диэн. Ол иһин дьэти таҥаһы таҥныы культурата диэн эмиэ былыр үрдээҕин үөдүөһүдьибит. Дьэ дьабака бэргэһэни ким кэтиэхтээҕэ, илин кэбиһэри ким кэтиэхтээҕэ барыта дьонно туохтуур. Дальше бардыбыт. Бу буоллаҕына дьэ эмиэ мааны соннор бу көрөҕүт дии. Бүтүннүү үрүҥ көмүс киэргэллээх көрүҥэрэ. Бу маннык улах элбэх киэргэллээх буктаахон үчүгэйдик көстөлүк. Тоҕо диэтэххинэ Российскай музейдарга сытар туохтар барыта симэхтэрэ түһэн хаалбыттар. Или хомуйан ылбыттар, или түһэн хаалбыттар. Хэп. Көмүс буолла, ол иһин хомуйан да ылбыттара буолуон сөп. Онтон бу буолла Хацкаҕа хаалбыт. Сүрдээх хиэдэрэй ити прорезной туохтаах көмүс киэргэллэрдээхтэр уонна хас биирдии сиигэ көрөҕүт дии. Ол хас биирдии сиигэ эмиэ барыта көмүс симэхтэрдээх икки хос түүлээх. Аха, ити түүлээҕэ буоллаҕына именно бу атах атаҕы акка олорорго атахха уонна сүнньүгэ тутуохха көхсүгэ сылаас буоллун диэннэр итинник икки түүнү онно өссө иһэ эмиэ түүлээх буолар. Онтон бу буоллаҕына Российскай этнографическай музейга турар туохха турар, бу экспозицияҕа турар, холобур Санкт-Петербурга бардаххытына көрүөххүтүн сөп. Бу буоллаҕына эмиэ ол өттүк симэхтэрдээх уонна наһаа кыһыл үчүгэй туохтаах сукунаттан тигиллибит. Бэргэһэтин көрүҥ. Аны ти кытыылаах буктаах сону дьабака бэргэһэн эр дьоннор эмиэ кэтэллэр. Эр дьоннор буоллаҕына холобур алгысчы таҥаһа суох буоллаҕына кэтиэн сөп. Уонна бу кытыылаах сону эмиэ бу маннык таҥнан кэтэллэр. Бу маннык кытыылаах сон туохха Ярославскай музейыгар баар, эр киһи кэтэһдьибитэ диэн хурулла сылдьар. Уонна көрөргүт курдук буоллаҕына эр киһи киэнэ туох даҕаны киэргэтиитэ суох буолар. Кыбытыылыахтарын сөп уонна ол көмүс симэҕэ суох буолар. Онтон дьахтар киэнэ, бу кыыс оҕо киэнэ түүлээҕэ эбэтэр көмүс симэҕэ оҕуруота суох буоллаҕына иччитэ суох диэн ааттанар. Ол аата кыыска тигэр буоллахпына мэһэт кинини иччилиэхтээхпин, оҕуруолуохтаахпын, көмүс симэхтиэхтээхпин. Дальше бардыбыт. Дьэ бу халадаайбыт холобур буолта классическай нуучча таҥаһа турар бу көрө көрөҕүттэ ону бээлэри ылан ол дьэ кокеткатыгар уонна титогар байбаралаабыттар байбара буотах итиннэ өссө маннык кып-кыра складкалар оҥорбуттар уонна бу эр дьоннор таҥастарын көрөҕүт ити үөһэ хартсканы көрүҥ үөһэ мын диэки көрөҕүт билигин буоллаҕына үрдээх элбэх ватсапка тарҕанна бу дьахталлар эр киһи курун кэтэллэр диэн кэтиэ уохтаахтар диэн эр киһи бу наборный пояс диэн дьахтар кура диэн кэтит кэтит пластинчатай буоллаҕына ити дьахтар кура диэн ити буоллаҕына сыыһа өйдөбүл итинник кааскалар көстө иликтэринэ эттону саһун сылларга ученайдар уруйан хаалларбыттара баар бу туох диэн харах турум куру буоллаҕына эр дьоннор кэтэллэр оттон наборнай бу маннык пластинчатай буола дьахталлар кэтэллэр диэн хуруйан хаалларбыттара баар. Онтон билигин кэнники фактологическай материалынан көрдөххө, эр дьоннор эмиэ итинник тугу кэтэллэр. Былыр. Холобур ол дьообай киһитин көрөҕүт де. Сүрдээх кэтит куру иилинэн турар, иннинэн кэннинэн түспүтэ бар, онно дьабакы наһаа урдук дьабакы бэргэһэлээх көрүҥэрэ. Аха, вот ити ити курдук хааскалар элбэхтэр. Эрдэ киһи кэтэр, дьахтар да кэтэр. Аны музейнай экземплярдарга холобур итинник курдар баар буоллахтарына, бу холобур ханнык эрэ баай кура диэн эр киһи аата сылдьар. Инициаллара сылдьар, эр киһи аата сылдьар. Онон буллааны ити, ити механабар аны ити кэлии кур эмиэ сибиир норуоттарыгар барытыгар тарҕаммыт кур хэп. Баайдарга урут били кулубаларга подарок курдук берэллэр ыраахтааҕы. Ол иһин буоллаан хакалар ону көрөннөр бээлэри оҥороллор. Онон буолла итини эр киһи да кэтиэн сөп, дьахтар да кэтиэн сөп. Дьахтар киэнэ буоллаҕына өттүк симэхтээх буолар, элбэх, холобур туоҕуттан түһэр, куруттан түһэр. Эр киһи буоллаҕына кыылык, ол дьэ кыыннаах быһаах буолуон сөп, кыра хатат буолуон сөп, иҥин бэчээтэ буолуон сөп баай киһи буоллаҕына. Онтон дьахтар киэнэ дьэ көрөҕүт, билигин эһиги барыта өттүк симэҕэ да өттүк симэҕэ диигиттии, дьахтар киэнэ төһөннөн баай, оччоннон дьэ кини туоҕа көстөр. Дальше бардыбыт бу холобур манна эмиэ көрөҕүт ол киһи эмиэ дьэ ол туурун көрү куру бу ким эбитэ буолла өйдөөбөтүм туохтаан турар так дальше бардыбыт ага бу дьэ бу бу элеменнэргэ холобур дьэ нууча элеменнэрэ киирэллэр көрөҕүт жабо эти это европейский элемент Аха. Так дальше карман, маннык туох карман. Сахалар кэннэрэ сиэбэ суох буолар. Онтон була бу накладной карман, прорезной карман диэн нууча элеменэ, европейскай таҥас элеменэ. Дальше буоллаан ити куруһубанан киэргэтээһин. Үөһэттэн байбары түһэрээһин көрүҥэрэ ити барыта кэлии таҥастартан киирбит элеменнэр. Ол гынан баран сахалар итини бэйэлэрин туохтарыгар үрдээх үчүгэйдик бу именно хаха киэнэ диэбит курдук оҥорон таһаараллар. Хэптэ. Дьэ дальше бардыбыт. Дальше бардыбыт. Бу холобур ити туо былыргы туох. Оноолоох сону көрөҕүт дии. Холобур оноолоох сон диэн дьэ бу эр дьонгутугар маннык тигиэххитин сөп. Бу буоллаҕына оноолоох сон туох да киэргэтиитэ суох буолар. Ити тоҕуһуону саҕуһуону сылларга синческий культура киллэрэн кээспитинэн билигин дьэ били түөс симэхтииллэр да араас оһуордары, көҕүөр оһуордары иҥин дьэ киллэрэллэр. Ити синческэй культура хабыдыала. Онтон именно хака оноолоох соно диэн буоллаҕына былыргы тирии таҥастан, тирии таҥас быһыытыттан үөдүйэр, ол гынан баран матырыйаалы эрэ уларыйар. Инньэ гынан буоллаҕына кини дьугдьуурдаах буолуохтаах уонна кэннинэн үс складкалаах буолуохтаах оноото бүтэй оноото уонна то саҕатын бархат гыныахха сөп дьигинэн бэлэнньигэ суох буолар отой оноолоох бэлэнньигэ ол аата илиитигэр манжета суох буолар онон ити классическай холобур туоҕу тигэр буоллаххытына уонна двубортнай курдук буолар ону билигин холобур двубортнай гына тигэн бараннар баайдар урут көмүс симэхтииллэр эбит э тимэхтииллэр эбит онон уратылаахтар дьэ баай буоллаҕына көмүс симэхтээх уонна итини таһынан көмүс курунан кумуччу тардыныахтарын сөп бу халадаайдар араастара былыргы Уус Алдан музейыттан көрөҕүт хаарыс солко дальше бардыбыт бу холобур ити халадаай киһичиктиктэр буоллаххытына эмиэ дьэ өҥүн дьүһүнүн билигин үчүгэйдик көрүөххэ наада төһөннөн кини сыаналаах таһаҥаһынан тигиллэр хоччоннон бүгүн көрдөрүөхпүт хоччоннон кини бу халадаай бэйэтин көрүҥэ ол таҥаһын киэргэтиититтэн тахсан кэлэр сүрдээх үчүгэй туох да киэргэл кинилэргэ наада суох буолар дальше бу холобур урут буоллаҕына эмиэ ити туохтаах таҥастар диэннэр бааллар кружевной полотнолар диэн атыыланаллар эбит о кружевной полотнону иһигэр атлас тутаннар эмиэ бу бу он тохсус үйэтээҕи таҥас көрөҕүт дии отой европейский элемент аха да ити курдук сөп билигин бу туох диэн таҥас этэй бу көрүрэ ким диэн этэй Бүлүүс, бүлүүс, аһаа, бүлүүс таҥас диэн үдүөһэдьибитэ. Билигин даҕаны атыылыыллар ээ бүлүүс таҥастары. Бүлүүскэ онно майгынныыр, ону холобур ити баай дьоннор дьитинник бүлүүс таҥаһынан, уонна ити готовай китайскай чисма былыр эмиэ баар буолар, оҕуруолаах, онон дьитинник киэргэтэллэр. Бу былыргы баай дьахтар туоҕа. Чааһына коллекциялартан холобур дьэ киэргэтиитин көрөҕүт. Главное киэҥ буолуохтаах аха таҥаһа. Тоҕо? Тоҕо диэтэххинэ, бу кини биирдэ эрэ тигиллэр. Былыр биһиги курдук хэттэ былаачыламматтар. Хэп. Биирдэ тиктилэр даҕаны кини бу дьахтар кэтирээн, модьураан, сааһыран истэҕин аайы киниэхэ бээтигэр үрдэ үчүгдүк олорон маннык туохтаан киирим. Тэниччи бырахтахха буллаҕына полукругтан отой улахан буолар. Холобур, круга аҥаардыыгын дии. Ону отой улахан буолар бу маннык. Тэниччи быраан көрдөххө оннук кытыылаах тоһун оннук буолар, оноолоох тоһун буолар, буктаах тоһун оннук кройдаах. Ол иһин быточката суох, быточката да суох, биир да быточката суох буолар. Уонна ити ол оноотун көмөтүнэн киһиэхэ сүрдээх үчүгэйдик түөстээх да киһи кэтэр, түөһэ да суох киһи кэтэр. Так, ол иһин холобур итинник киэҥ буолар. Дальше бааллар да. Бу эмиэ бу Ярославскай музейын туохтара. Э, бу хаҥаластар туохтара үксүн былыр буоллаҕына хара өҥтөн тиктэллэр. Хара өҥтөн тиктэллэр. Уон ити түөһүгэр ол быытачкатын хуох буолан сүрдээх үчүгдүк олоро сылдьар. Карманныыллар обязательно дебили табактары, ниҥин уктаары. Так, бу эмиэ холобур дьото европейский элеменнэр дети. Урут бэлэнньигэ да суох буолар эбит, бэлэнньигэ да суох буолар, билигин барытын бэлэмниктиикпит. Араас дьэ маннык декоративнай элеменнэри барытын киллэрэллэр. Алларанынан даже эмиэ отой алларанынан эмиэ тесьма ыыппыт туохтар эмиэ баар буолар, бархатный тесьманы аллара өттүгэр ыытан кэбиһэллэр, үчүгэй баайдык. Онон хас биирдии истэнньэҥ урут даҕаны бэйэтин көрүүтүн киллэрэр. Холобур мин үрдээх элбэх саха таҥаһын көрдүм даҕаны Биир оҥоһуулаах, биир киргэтиилээх таҥас отой суох. Барыта туох эрэ уратылаах, туох эрэ туохтаах, атыннаах буолар. Дьэ бу көрөҕүт, бу буоллаҕына хас сыллаахха эбитэ буолла? Биэһаны сиҥин сыллардаахха бу. Хөптө. Эн хөпкө кэтэллэр эбит буолбат, уруккулара хаалан хаалбытын кэтпиттэр буолуохтаах. Ол кэтит баайы куруба, куруба бу хаҥаластар киэннэрэ. Кулубалар чааһынай коллекцияттан, это чааһынай дьонтон булан. Эһиэхэ даҕаны, эһиэхэ даҕаны урукку холобур дьоҥҥут карточкаларын иһин баар буолуохтаах, былыргы ону эһиги тилиннэрэ сатыахтааххыт. Холобур, Бүлүү хүнньэ дьэ хайдах таҥнар этэй? Бүлүү хүнньэ урат таҥаһа эмиэ уратылаах, кини дьабакытыгар да уратылаах, туохтарыгар да ону көрүөххэ наада. Так, дальше. Бу холобур дьэбээтин эбээтин туоҕун кэтэн турар бу таҥаһын. Хэп эбээтин тобуку бэйэтэ кыдьаҕас дии хэп да. Онон эбээтин таҥаһын кэтэн турар. Аха, оннук үчүгэйдик хараллыбыт. Ол түөһэ кокетка, фигурная кокетка, туоҕа саҕата үрдүк баҕайы уонна дьэ дьугдьуурун көрүҥ, киэргэтиитин көрүҥ да. Дальше. Бу быһый көрүҥ о фигурная кокеткалаах. Аха. Сиэҕэ ити кэннэ холобур склад Стойка аҕата время 5 сантиметр этэ. Уһун моонньулаах дьахтар кэтэһиччибит. Бу оттон маннык кружевалар билигин атыыланаллар. Төһө баарар маннык тиктиэххитин сөп буолла. Онтон халадаай тигиитигэр буоллаҕына инини хайагыт киэнэ сөпкө тигиллибит эбитэ буолла көрдөрүөм этэ халадаай тигиитэ буоллаҕына аллараннан эбэһээт биэтэстээх буолар биэтэстээх тоҕо диэтэххинэ били таҥас аллараа тадьаматын диэн уонна үчүгэйдик бу тэнийэн киһи атаҕар ыккардыгар оо ати буотах халдаайгытын итэбин Сөп ону тэбиэткинтэн көрдөрүөхпүт дьэ бу кини кэһиэччигэ турар Бу. Дальше. Буоллааны чурапчылар киэннэрэ. Манна буоллааны көрөҕүт, ол халадаайын киэргэтиитин, аллара киэргэтиитин көрүҥ эрэ. Ити була татаардар инник киэргэтэллэр. Татаардар, татарскай таҥастан киирбит ити. Биһиэхэ то татаардар эмиэ олоро сылдьыбыттара, ол онтон бу оһорох элеменнэр эмиэ киирбит буолуохтарын сөп. Татаардар буоллаҕына өссө маннык били түннүккэ ыйыыр бытырыыстаах туох баар буоларбат да оннугунан иин киэргэтэллэр. Ол киэргэтиитэ оҕолорбу киирбитэ үрдэ. Маны эмиэ холобур интэриэһинэй туоҕа киэргэтиитэ. Онон хас биирдии истэнниҥ бэйэтэ көрөн дьэ уратылаах. Онон биир да матырыйаалынан тиктибиккит иһин эһиэнэ иһин биир тус-туспа уратылаах буолар. Дальше бардыбыт. Дальше барда. Аха, бу холобур ити көрүҥҥүтү ити оннук туохтар билигин эмиэ тылланаллар ээ оҕуруолаах. Только наһаа кылабачыйыгары, конечно, талыахха наада. Төһөннөн материал дорогой оччоннон таҥас үчүгэйдик көстөр. Ити бииринэн уонна иккиһинэн бөҕө да буолар. Сууйарга, хоторго бөҕө да буолар. Онон холобур Хылаайы тиктибэт курдук үчүгэй тугу билдэтиктэн кэбиһиэххэ наада. Хөп, Даша, чис куһаат кур, куһаат кур буоллаан. Дьэ бу бу аха куһаат кур буоллаана дьигинэн той нууча кушат диэн нууча кура буолла. Хөп да ол буоллаана Россияҕа былыр куһаат кур оҥорор түөт эмиэ завод үөдүйэ сылдьыбыт. Ол онно ити куһаат куру монголлар да кэтэллэр, кытайдар да кэтэллэр, бүрээттэр да кэтэллэр. Хөп, ити хаха кура буолбатах. Ол гынан баран дьиэти курубааны биһиэхэ урутулаах. Эһиги бу Бүлүү, Ньурба өттө маннык Ноторуускалыы баайаллар, бу бу ноторуускайлыы баайаллар эбит. Ол уратыта эмиэ холобур туохха көстүөхтээх эһиэхэ. Бу холобур манна көрөҕүт дии, бу оноолооххон уонна фетровай хэлээппэлэри кэтэн тураллар. Бу фетровай хэлээппэлэри. Аха, ол фетровай хэлээппэлэри хортуустар кэлэллэр, ону дьэ били кылынан үрдээх үчүгэйдик оҥорон таһаараллар. Онтон биһи бу билигин хаама дьэ хатаҥаһыгар хайдыбыт дьэ кыл хэлээппэ. Кыл хэлээппэни наһаа үчүгэйдик оҥорор буоллулар. Билигин ажурнай да гыналлар, комплект да гыналлар үрдээх үчүгэй. Бу оноолоох классическай оноолоох оноһугуннук буолуохтаах холобур. Бу киһи наһаа модьу дьоннор кэтэн тураллар дии бу холобур да. Ол гынан баран быһыытын наһаа үчүгэй гынар саха дьахтарын быһыытын сүрдээх үчүгэйдик көрдөрөн кэбиһэр. Так дальше бардыбыт. Бу эр, эр киһи туоҕа эмиэ туохтуур отутаһуох таҥастан, дьахтар таҥаһыттан, только киэҥ арый кыраас буолуон сөп. Дальше. Бу былыргы онолохсон бархат саҕалаах апаш саҕа диэн баар буолар. Биһи билигин бартын отложной хаҕа дии гынабыт дии. Уруккулар буолла үксүн буктаах хоҥкиинин, кытылаах хоҥкиинин апаш. Ол аата бииргэ, почти бииргэ быһыллар саҕа, тиэри түһэр саҕа. Дальше. Ага, дьонтон бу боллаан оноолоохун унтаарда тиктибиттэрэ, онно ити кур, кур, курга кыылыктаах буолуохтааххыт диэн ити кыылык оҥотторбуппут. Ой, ити курдук. Бу билигин наһаа үчүгэй жаккардар атыланаллар, жаккард материаллар однотоннай да баар, бээтиттэн да ойуулаах баар. Олору холобур дьэ маннык тиктиэххэ сөп. Биһи маастардарбыт тиктибит онноро саас сайын дьэ туохтуохха сөп. Ол бу бу была эмиэ реконструкция бу кыһыл былаачыйаны көрөөрүҥ эрэ кыһыл былаачыйа ол ханныгар буоллаҕына туохтаах дии. Маннык кокетка курдук кружевной туохтаах итинник киэргэтэллэрэ эмит эмиэ былыр ити Верхоянскай баай дьахтарын хааскытыгар көрбүтүм уонна аллараа өттүн көрүҥ ол туохтаах складка байбаралаах бартын маны өтүүктээн кээһэллэр эбит курдук холобур итинник эмиэ оҥостуохха сөп. Так бу холобур үрдээччи эмиэ өҥүн билигин уларытыахха сөп. Туох постельный өҥнөрү ылан тиктиэххэ сөп. Эр дьоннорго буона олох наһаа үчүгэйдик барар. Кини модьу да буоллун, синньигэс да буоллун, үрдээх үчүгэйдик барар. Ага. Так, дальше. Бу былааны дьэ современнай былаачыялар этническэй стиллээх диибит да саха таҥаһын элеменин туоҕун эрэ киллэрэби холобур дьэ былыргы таҥалайдаах хон кытыытын ойуутун өттүгүн симэҕин ону яркай гынан уонна наһаа үчүгэй материаллар кэлэллэр онон холобур бу маннык оҥоруохха сөп бу былаана Уруйдаана Харитонова диэн моделя кини специально маннык бэйэтэ уруһуйдатар бу таҥаһын билигин принт диэн баар. Ол уруһуйдатар, оннук хакааска уруһуйдатан баран бэйэтэ ойуулуур. Бу буоллаҕына холобур свадебнай таҥас онно эмиэ принт диэни киллэрэллэр. Ити массыына вышивкатын кытта туох бэйэтигэр тигиллэ сылдьар илин кэбиһэр. Онно стразаннан иҥин киэргэтиэххэ сөп. Холобур ити современный таҥастарга киирэр костюм с этническим стилем диэн. Аха. Холобур, эдэр дьоннор бу маннык эмиэ таҥныахтарын сөп. Холобур, буоллааны бээтиттэн ойуулаах, куруһубалаах билигин таҥастар, турецкай таҥастар, так, да, индийскэй таҥастар үрдээх элбэхтэр. Оны эмиэ халадаайга кэттэххэ үрдээх үчүгдүк тиктэххэ үрдээх үчүгдүк эмиэ тахсар. Чэ, билин эр киһи эр киһи кэнин көрүөххэ эр киһи таҥаһа диэн папка бар. Ол папканы аһаҥҥын көрдөрөр эрэ. Бу эмиэ холобур дьэ оноолоохун биир көрүҥэ кэллэ. Бу быллааны киэргэтиитэ халадаайга бээтигэр тигиллэ сылдьар. Вышивка. Аха, үчүгэй баҕайы. Аха. Бу былыргы туох дьахааска, былыргы бу аха киһитэ турар. Булчут хэпте ити онно олохоммут быыта бу кэллэ дии көрөҕүт дии хэпте. Кинилэр материалга эрэ түһэрэллэр. Аха. Дальше бу холобур дьэ ол көрөҕүт былыргы ото дьадьаҥ өттүн таҥаһа хим биир ол халадаайа кокеткалаах хим биир. Так дальше. Бу Холобур дьэ түүлээх булчут таҥаһа, айаҥҥа кэтэр таҥас. Бу балааны бууктаах хон, бу бууктаах хон кытыытын көрөҕүт бүтүннүү бөрө тириитэ, туох да үүс тириитэ, үүс тириитэ уопсайынан бөрө тириитэ бастатан туран кини итэҕэл тугунан бу киһи киһи туоҕун харыстыыр диэн. Ол иһин үүс үүһү тигээһин былыргы буоллаҕына итэҕэли кытта ситимнииллэр. Үүс таҥаһы уопсайынан дьахталлар тикпэттэр эбит эп. Үүс таҥаһы туохтар тигэллэр эбит. Кыыһынан сылдьар кыргыттар. Эп. Онтон буллаана үүс да холобур бу соннорун эргэ эргэрэн дьэ үүс үүстэрин ылыахтарын баҕардахтарына иһин сон эргэрэр буллаан ону туохха эрэ туһаныахтарын баҕардахтарына үрдээх сиэр-туом ыыталлар эбит. Ол онно буоллаҕына дьэ ол дьахталлар кыдьаас дьахталлар уонна дьэ ол хоннорун үрдүгэр дьэ сиэр-туом ыытаннар ол үүстэрин дьэ маннык аһатаннар диэххэ сөптө ас кээһэннэр дьэ кинилэр көтүрэллэр эбит. Мээнэ көтүрбэккин онон үүс ити бөрө тириитэ Осенен туох түүлээхтэр маннык араҥаччылыыр суолталаахтар. Ол иһин буоллаҕына итинниккэ мээнэ дьону кытыннарбаттар. Ол эһэттэ даже эһэттэ эһэттэ кыыһынан сылдьар дьахталлар диэн сурулла сылдьар. Именно ол тигиэхтээхтэр. Бу дьэ былыргы туоҕа көрөҕүт бу. Отой былыргы Бу барыта тирии. Түнэттэн тигиллибит, ол аата таба, тайах тириититтэн. Хэп. Уонна кытыыта барыта оһуор итинник туохтаан эрэ ити дьэ вышивка бүтүннүү илииннэн вышивка. Аха. Дальше бардыбыт. Маны билин кэннэ кэннин көрөҕүт де көрүҥ эрэ бу. Оҥо быһан. Уонна ити хайдахтаах курдук оһуору таһаарбыттары Эптэ ити оһуору кэлин оҕуруоҕа көһөрүллэр. Ол гынан баран бу буоллаҕына дьэ синньэлээн тигии. Барыта таба бытыгынан тигэн ойуулааһын. Төһүрдээх тигии батта. Төһөр тигэллэрэ буолуой маны. Дэлэҕэ тиэхтэрэ дуо? Таҥалай тигиитин кэтэспит күтүөт уол ырыатыгар күтүөт уолга дылы диэн өс хоһооно баар. Ол аата былыргы соннор биһиги курдук биир икки күн тигэ хомморон кэтпэттэр, именно үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ сыл тигэллэр. Ол курдук кытаанах тигилээхтэ көрөҕүт бу барыта. Кэннинэн тырааста бу кылгас соҕусун. Дальше, дальше бардыбыт эрэ. Биир доҕуруоһуох манна бу хотойдоохон, бу хотойдоохон буллаана араас сүлээхтэртэн тигиллэр. Урут бу эр дьоннор кэтэһдьибиттэр эбит, онтон кэлин бу саҕанньах буолбут, онтон уруу таҥаһа буолбут, онтон дьэ эрдэ дьоннор дьахталлар да кэтэр буолбуттар. Кэннинэн хотой бэлиэтин ойуута баар. Ити кынатын ойуута арааһынай буолар. Хотой диэн оттон сахаларга бу эмиэ биир мааны кыылбыт уонна сүгүрүйэр кыылбыт буолар. Хотой айыы оҕоломмот дьахталларга оҕо бэлэхтиэн сөп. Киниэхэ үҥтэххэ-сүҥтэххэ, ол иһин дьэ ити хотой айыылаах ымыылаах сон диэн эмэ ааттыыллар маны, бэстэрэйдээх он диэн эмэ ааттыыллар, үүһүнэн тигиллибит буолла бэстэрэйдээх он диэн ааттыыллар. Аха, вот ити курдук. Бу хотойдоох оннор буоллата билигин биһиги республикабытыгар икки эрэ баар, баар. Халымаҕа баар, биирэ биирэ буоллаҕына, ол Халымаҕа Алёка күөлгэ баар уонна биһиэхэ уох бу музейдарга. Онтон этнографическай бу Америка музейыгар хэттэ хотойдоох хонутар, этнографическай музейга эмиэ аҕыйах хотойдоох хонутар да. Бу бу кытыылаах он көрөҕүт, бу кытыылаах он киэргэтиитин эбэһээт үс эбэтэр түөрт буолбат. Ити туоҕа киэргэтиитэ эбэһээт икки өттүгэр буолбат. Көрөҕүт ол эҥээрэ кэтит буолар. Тоҕо именно киһи түөһүн тыал үрбэтин диэн туохтаах буолар. Так, бу кэннэ буоллаҕын маннык боростой буолуон сөп. Уону көхсүн көрүҥ эрэ, көхсө көхсө кылга туох кэтитэ кылгас ээ, ол туоҕунан сылдьар көрүҥ эрэ. Ааһа, мин ити бу выкройканы эбиэккэнтэн биэриэҕим. Так, дальше бардыбыт. Бу бэлэпчи былыргы бэлэпчи эр киһи бэлэпчитэ. Көрүҥ хайдахтаах курдук сиэдэрэй тигиини. Эптэ бэлэпчини буллаҕына билигин эрэ эрэ дьоннор кэтэллэр дии. Онтон урут буола дьахталлар эмиэ кэтэллэрбит. Сон таһынан кэтиллэр бу киэргэл. Сон таһынан күөх, кыһыл сукунаннан тигиллибит бэлэпчини кэтэллэр диэн суруллаллар. Урукку өттүгэр тирии буолар, кэлин буола маннык дьабыысапка өйдөбүт. Маны мин Тоҕуон сылларга реконструкциялаабытым. Тикпитим бэйэм. Ол хартыынаҕа таһаарыппар дьону үтүктэр буолбуттара. Ол туо курун кытта бу этэрбэс көрү тардыылаах этэрбэс көрүҥэр ол тумсун уонна отой былыргы этэрбэстэр тумса маннык үөһэ дьэр буолаллар. Сирэ дьаппаттар былыргылар. Ол иһин ити сирэ дьаппат наадаттан дьэ итинник туох гыналлар. Кэдэгэр хоос гыналлар. Үрдээх үчүгэй. Бу американскай музей киэнэ. Бу манна көрөҕүт баарыан курданан турар киһи бу турар. Бу баай киһитэ. Бэргэһэтин көрөҕүт. Курун көрөҕүт да. Уонна дьахталлар туохтарын киэргэллэрин көрүҥэрэ ол. Өттүктэрин симэҕэ отой аллараа, аллараа баҕа уһун баайы. Билигин өттүктэрин симэҕэ ман түөстэриттэн түһэр дии. Ити сыыһа маннык эрэ буолар да өттүк симэҕэ маннык эрэ суох. Наоборот кини бу киһи дьахтар туоҕун көмүскүөхтээх. Киэлитин, аһаа, оҕолонор иһин, түһэҕин, ол иһин аллара сылдьыахтаах. Так, дальше бу кэннин киэргэлиитин көрүҥэрэ наһаа сиэдэрэй дьибит да. Ол сиэхтэрин көрүҥ, көрүҥ. Ити ити сукуна буолбатах, ити тирииттэн тигиллибит буктаах оннор. Аллара өттүгэр буоллаан дьэ уһатаннар кинилэр сукунанан уһаталлар уонна иһэ түүлээх имбиир уонна ити сукунанан уһата ол иһин кытыылаах сон диэн. Ол иһин инньэ диэн ааттыыллар һэп. Бу көрүҥ ол сиэхтэрэ, тоҕо сиэхтэрин модьу гыналлара, урут ман киэҥ гыналлара. Тоҕо диэтэххинэ таҥас иһин хос-хос таҥнааһын биһиэхэ баар. Ити таҥас иһинэн айаҥҥа эмиэ таҥас кэтэллэр. Уонна оттон кыараҕас таҥас түргэнник алдьанар буолла. Ол иһин дьэ бу өр бардын диэннэр кинилэр дьиэтин үрдээх элбэх таптарыылаах гынаннар бу маннык киэргэтэн таһаараллар. Көрүҥ, быһаха таҥаһын классическай быһыыта маннык буолуохтаах. Так, дальше. Бу холобур моойторук, бу Уус Алданнар кэннэрэ эр киһи таҥаһа бу иһэ түүлээх. Бөрө түүлүүллэр, курса түүлүүллэр, саһыл түүлүүллэр, тииҥ тириитэ буолар, ыт тириитэ буолар, чэким хайдах тигэринэн. Бу буолла аныгы холобур аныгы тигээһин. Уонна, конечно, итинник туох дьорбуоҥка бар диэн ити эмиэ Ермолка диэн баар, татаардар киэннэрэ, ол онтон кэлбит таҥас. Дальше бардыбыт. Бу эмиэ бу американский музей туоҕун Бүлүү туоҕа маастара Бурнашова Августина диэн реконструкциялаабыта. Баай дьоннор холобур уһун моойторуктаах буолаллар. Уонна эмиэ дьорбуоҥка бэргэһэлээх буолаллар диэн холобур классическай бубуннук. Тимэҕэ киэргэтэр, кура киэргэтэр, кыалыга киэргэтэр. Бүттэ туох да кинитин аппликация да наада суох, туох да наада суох. Инна Архипова диэн Хаҥалас улууһугар эмиэ биир улахан истэнньэҥ баар. Ол истэнньэҥ тикпит таҥастара, сүктэр кыыс уонна уол күтүөт уол таҥастара диэммит. Онтон ити туохтара буоллаҕына биирэ Наталья Павлова, иккиһэ Верхоянскай улууһуттан маастар туоҕа атын киэргэлэ. Холобур, ат киэргэлэ эмиэ соответствующая буолуохтаах бу киһи таҥаһыгар. Холобур, үчүгүйдүк көстүөхтээх, акка үчүгүйдүк олоруохтаах. Холобур, наһаа үчүгэй бутта бу. Бу классическая эмиэ холобур итиннэ буллаана бу манна мин туга бааһы көрөбүн. Ити сиэҕин яркай баҕайы туохтан кэспиттэр дии? Кант. Аха, ити бэлиннигэ хуоҕа эбитэ буоллар, эбэтэр ити контированиета хуоҕа эбитэ буоллар үчүгэй. Итинник кыра да элемент киирэн халлаҕына киһи хараҕын наһаа быраҕыллар. Сильно көрүллүөхтээх. Барыта биир да туох да чаҕылыйа уһуохтаах, биир да туох да холуур. Ити маны тимэҕэ киэргэтэр үсүө бүттэ курданан кээстэ бүттэ барда да. Аха, так. Бу эмиэ үчүгэй баҕайы, бу манна уже көстүбэт, үчүгэй баҕайы. Бу потайной уже сииктээх, тимэхтээх маннык эмиэ гыныахха сөп, потайной. Дальше. Бу була былыргы таҥаһы реконструкциялааһын дьэ хайдахтаах курдук эр киһини киэргэтэллэрий? Бу Верхоянскай улууһуттан булуллубут, көмүттэн булуллубут таҥас. Ону бу Дарья Семеновна аҕа туттарбытым, кини бэйэтин биригээдэтин кытта, истэнньэҥнэрин кытта тикпитэ. Сутуруотун туспа, этэрбэһин туспа, бэргэһэтин туспа, дьэ курун туспа, инньэ гынан саҕалаабыттары көрөҕүт ити кэннэ ол бүтүннүү күөх маҕан хара оҕуруо Уонна даже ол сутуруота кытта таҥалай ойуулаах. Хайдахтаах курдук киэргэтиний да. Уонна наһаа киһи хараҕар быраҕыллыбат үчүгэй баай. Холобур ити эр киһи таҥаһын былыр эмиэ итинник оҥороллор эбит да. Дальше бардыбыт. Бу Эр киһи таҥаһа, эр киһи таҥаһа бу буолла Российскай этнографическай музейтан Шишигина Татьяна. Туоҕу көрөҕүт, ол биэтлэтин иҥин көрүҥ да, дьигинэн ити түөс симэҕэ диэн буоллаҕына биэтлэ тигиититтэн таххыбыт. Урут биэтлэни тигэллэр, тирииннэн тигэллэр. Эбэтэр сукунаны маннык туохтан күбүрүйэн тигэллэр да. Онтуларын буоллаҕына тимэхтэрэ кинилэр ис өттүгэр буолар, бу эҥээрин ис өттүгэр. Ону били биэтлэлэрин тигэн бараннар, ону туохтаан диэхпиний, бөҕөргөтөннөр квадраттары тигэллэр эбит. Ити сыалдьаҕа да көстөр. Ол онтон устунан дьэ ону киэргэтэннэр түөс симэҕэ буолан хаалар. Аан бастакы таһы оннук тигиилээх. Бу хунтаардар тигиилэрэ хунтаардар эмиэ үрдээх улахан үлэни үлэлээтилэр. Сүктэр кыыс 19 үйэтэ сүктэр кыыс, сүктэр уол таҥаһын полностью тиктэлэр. Атын киэргэллэрин полностью тиктилэр да. Билиҥҥи маастардар бэйэлэрин туохтарын көрдүлэр. Ону бу 200 тыһыынчаны туох биэрбитэ, гран ылбыттара. Ол 200 тыһыынчаларыгар дьэ саһыл буланнар, туох буланнар, оҕуруо буланнар. Бу тигэн таһаарбыттара. Ити бэргэһэтигэр иҥин барыта кыһыл саһыл тыһа киирбитэ, туох да оҕуруота иҥинэ суох. Уонна кулгааҕын эмиэ киэргэппиппит. Былыр кулгааҕынан эмиэ киэргэтэллэр. Саһыл кулгааҕынан дьабака бэргэһэни. Бу хаҥаластар тигиилэрэ дьол сыраанап баай таҥаһа уонна буллаана кэргэнин таҥаһа таҥалай буолуохтаах диэн отой дьэ бу кинилэр эмиэ ыһыахтарыгар бу көрдөрбүттэрэ үрдээх үчүгэйдик көстөр дии. Косоворотка итин учу косовороткаттан киирбит хэптэ. Ол иһин буоллаҕына иһин биир кини халадаай курдук быһыылаах. Халадаай курдук быһыылаах только былыргы эр киһи хуруллар тобугун көрдөрүө суохтаах дьахтарга диэн. Түһэҕин эрэ буолбатах, тобугун эмиэ. Ол иһин уһун гыналлар былыргылар. Ото билигин оннук наһаа булааччы курдук эппэттэр буолла. Только арыы уһун буолуохтаах. Курданарыгар кини туоҕа бу аллара өттө көстүбэт курдук. Аха. Холуур кылгас паайканан тигэн кэбиһэллэр, ону били куһаат курданаллар, кими онтулар өссө өссө кылгаан хаалар. Онон буоллаана курданалларыгар учуоттаан уһун гыныахха наада. Хэп. Материала да билигин кэмҥэ туох баарар буолар буолар. Аха. Имиллибэт кыһыл өҥө кэтэрдиэ хуохха наада, от күөх өҥө кэтэрдиэ хуохха наада. Кыһыл өҥ бу именно дьахтар өҥө. Төрүүр, уһуур, уот өҥө дииллэр да, былыр-былыргыттан баар. Ол гынан баран бу дьахтар хонугар үксүн киирэр, онтон эр киһи хонугар киирбит буолла кини кытыытынан иҥинэрэ киирэр. Эбэтэр от күөх от күөх буолла эмиэ бу дьахтар өҥө. Именно символ плодородия диэн ааттыыллар. Оҕо төрүүр, уһуур өҥүнэн ааттыыллар. Һэп ити нуучалыыттан киирбит өйдөбүл, конечно, биллэн турар. Онон уонна эр киһи киэн оттон наһаа чаҕылый, наһаа араҕас иҥин гыммаккыт буоллаа дии. Отой бирээмэри розовай гыммаккыт. Чэ туох диэхпиний хаки маннык буор иҥин курдук айылҕаны көрөҕүт биир да чаҕылыйбата курдук буолуохтаах. Материала иһин биир ото наһаа шифонтан тикпэккэ буолла. Мин эр киһи эр киһи курдук буолуон наада. Эр киһиэхэ туох үчүгэй били лен билигин имиллибэт леннар бааллар. Хөрүүн даҕаны уонна туох даҕаны түбэҕэ даҕаны буолар буолла. Обязательно ол дьэ киэргэтиитэ суох буолуохтаах диэн буолбатах. Билиҥҥи ирдэбил оттон эстетическэй көрүҥнээх буолуохтаах. Таҥас. Ол эстетическэй көрүҥ диэн буолла тугу? Ол эстетическэй көрүҥ диэн буоллаҕына бу киһи быһыытыгар үчүгэйдик олоро сылдьыахтаах. Кини бу ханна түһэ да сылдьыахтаах, иһиэҕэ уһун да буолуохтаах, кылгас да буолуохтаах киһи бу дьахтар уонна киһи бэйэтин быһыытыгар отой сөпкө олоруохтаах. Ити бииринэн. Иккиһинэн буоллаҕына, холобур, бу таҥаһы таҥныы культурата диэҥҥэ киирэр сөптөөхтүк киэргэллэри кэтии уонна сөптөөхтүк бу аксессуардары кэтии. Хэп. Ону холобур ыһыахха көрөҕүн, дьэ илин кэбиһэр, илин кэбиһэр, кэлин кэбиһэр илинэллэр. Ол таһынан буоллаҕына туора суумка кэтэллэр. Ол таһынан туора бу маннык өссө биир кэтэллэр да. Вот ити ити сыыһа тоҕо диэтэххинэ наһаа елка курдук кыдьаан эмиэ хатаммат. Бииринэн иккиһинэн буоллаҕына холобур халадаай кэтэҕитти. Халадаайы кытта бастыҥа кэтэллэр уонна өссө хэлээппэ кэтэллэр. Эбэтэр былаат мааналлар үрдүнэн хэлээп кыл хэлээппэ бай ити эмиэ хыыһа. Хэптэ именно эбэтэр былаат табаанын эбэтэр хэлээппэтэ кэтэ. Хэлээппэҥ өҥө бу аксессуарыҥ өҥө билиҥҥи ирдэбилинэн эн таҥаскар хөп түбэһиэхтээх. Хэп. Холобур таҥаһыҥ өҥүгэр, кини тигиитигэр, кини киэргэтиитигэр сөп түбэһиэхтээх. Ол аата полностью маннык сыалай комплект буолуохтаах. Ол буолар таҥас культурата диэн. Илин кэбиһэри кэлин кэбиһэргэ иилинэ сылдьыбат курдук. Сүрэх киэргэли кэлин кэбиһэргэ курдук этэ. Оннуктар эмиэ бааллар билигин. Хэп именно иилиниэххэ эрэ диэн. Иилинээччилэр бааллар. Маны ыһыахха мин онон көрдөхпүнэ отой хомойобун. Биир ыһыахха ол кэлин кэбиһэр били маннык уһун буоллаҕа. Ону иннигэр кэтэһиджэр, сүрэх киэргэли буоллаҕына сүрэҕин кэриэһин ылан кэбиспит уонна кэннигэр кэтэһиджэр. Хэптэ, оннуктар эмиэ бааллар. Ол иһин буоллаҕына холобур ити таҥас культурата диэн ол. Аны туран буоллаҕына наһаа чаҕылыйар өҥү хаастаах киһи кэтиэ Холобур чуппууска курдук буолан таххаллар. Аппараас дьэ. Хэптэ. Ото хатаммат. Ити эһиги бэйэҕит сааскытын көрүнүөхтээххит. Эбэтэр уруу таҥаһын курдук отой мах-маҕаны кэтэһиджэр буолаллар да. Аха, дьэ урууга барбыт дьэ буһаҥа кыыс курдук. Итинник эмиэ хатаммат. Именно бэйэҥ хааскар хөп түбэһиэхтээх өҥүҥ. Маҕаны эбэтэр маҕан үчүгэй ба платье тиктибит буолаллар. Дьэ уонна хап-хара туох этэ? Кружева. Аха, траурнай бааты көстөр онтулара. Ол иһин таҥас культурата диэҥин өйдүөххэ наада. Аны туран туох дьэ оноолоох кытыылаах кэтэҕит дии, үчүгэй бааттыктан кэтэллэр. Уонна аллараатыгар дьэ бу холобур аппараҕас эбэтэр маах маҕан дьэ халадаайдара дьэ бу метр аҥаара быга сылдьар буолар. Отой туспа көстөр. Эн холобур оноолоохон кэттиҥ даҕаны халдаайыҥ быгыа суохтаах. Оноолоохон кэтэр буоллаххына, эн ол оноолоохон уһунунан кэтиэхтээххин. Тоҕо халадаайыҥ быгыахтааҕай? Утаятын көстөр. Эбэтэр быгар да буоллаҕына, уһунун курдук өҥнөөх буолуохтаах. Отой маннык сельно көстүөхтээх. Оччоҕуна эһиги зрительно уһаан да көстөҕүт. Ити композиция одежды диэн ыала үөрэх. Эптэ композиция одежды диэҥҥэ киирэр бу масса одежды, цвет одежды, декоративные линии, бу туоҕа киэргэтиитин барыта киирэр буолла. Ону сөптөөхтүк таҥныахтаах. Эбэтэр буоллаҕына киэргэтэҕит үчүгэй баатык тигиллибит чоһун буктаахан он дьэ Кытай аппликациятын ылан иннинэн кэннинэн барытына сыһыараҥа биэрэллэр. Эптэ наһаа элбэҕи. Ити эмиэ хатаммат. Онтулары өссө маннык үһүтэ тикпэтэхтэрэ дьэ били тыалга тэлибирии сылдьар хоҥнон. Эптэ ити ити культура диэн буолар. Таҥаһа таҥныы культурата диэн. Эптэ ону биһиги билин тиэрдэ сатыахтаахпыт дьоҥҥо. Роза Ивановна кэргэнинээн Петр Михайловичтыын Роза Ивановна Бурнашова, Розалия Михайловна Егорова идэлэрин толору баһылаабыт истэнньэҥнэр утумнаахтык үлэлээн дьүөгэ түмсүү далбар хотуттарын истээх таҥас коллекциятыгар эмиэ үлэлэспиттэрэ. Маны таһынан Петр Михайлович комплега Туймаада ыһыаҕар кылаан чыпчаал буолбута. Эҕэрдэлээн биэриэххэйиҥ. Ирина Васильевна, Елена Афанасьевна. Хотун Бүлүү далбардара. Бу дьүөгэ түмсүү. Дьүөгэ түмсүү. Истээх сонноох Роза Ивановна Бурнашова, Розалия Михайловна Егорова, Егорова идэлэрин толору баһылаабыт истэнньэннэр утумнаахтык үлэлээн Дьүөгэ түмсүү далбар хотуттарыгар истээх таҥас коллекциятын таһаардылар. Дьүөгэ түмсүү Сэттэ сыллаахха Бүлүү куоракка буолбут Олоҥхо ыһыаҕын саха таҥаһын күрэҕэр бу коллекция традиционнай таҥаска иккис бириистээх миэстэни ылан үөрүү үрдэллэммиттэрэ. Аҕа биэрэххэйин. Кэнники сылларга улууска саха традиционнай таҥаһын сөбүлээн тиктэн улуус администрациятын планеркатыгар, мунньахтарга, официальнай көрсүһүүлэргэ сахалыы таҥаска тиллэрэ үтүө үгэскэ кубулуйда. Наталья Павлов, Наталья Ионовна Павлова, Екатерина Васильевна Прокопьева эһэйнигитер хаамаһы дьаллар. Көмүс сүүтүк төрүт сахалы иис түмсүүтэ. Көмүс сүүтүк төрүт сахалыы иис түмсүүтэ, Үөдүгэй нэһилиэгин дьүөгэ ветеран дьахталларын түмсүүтэ, Розалия Ивановна, Петр Михайлович дьиэ кэргэнэ. Эҕэрдэлээн биэрэххэйиҥ.